makan nasi Liburan dulu. lah, liburan. Wah, healing kita, healing. Working mulu. Iya. Orang kerja asam lambung ini, Pengen antuknya liburan tuh tapi macam belum ini. punya cuy. Macam mau mati gitu. Tiba-tiba megap gitu. Malam kan bapak gitu. Dan megap. Batuk-batuk kesel lagi ya. Tahu dia mau ke rumahnya. Emang tahu aja. Beras ramo super enak juga.